Sykje iets fjouwerkants. Sykje iets. Ja, klopt. Sille we dizze dan net fertelle? Nee, mei ik even stapje? Ja. Hey. Goeie, in nije dei, in nije vlog. Yara en Sake bin by beppe Klaasje en ik hie beloofd dat we Happy Stones skilderje soenen. Dus ik ha twa tassen fol mei wat ferfspul en stiennen en ferfjaskes. Dus ik sil even nei de jeugd ta om te fervjen. Ek ha ik noch in soart fan tochtsje mei allegear opdrachten makke foar Sake en Yara. Mei allegear opdrachtjes om dingen te dwaan en sa yn de teatertún. Miskien dat Teatske noch komt. Roelof Jan helaas net. Dy hat fan it wykein in bal tsjin de holle oan krigen, dus dy hat in hersenskudding. Dus dy moat rêstich oan. Mar miskien dat Teatske noch even lâns komme soe. Ik gean op 'en paad. Hey Yara. De Happy Stones, dy soene we noch ôfmeitsje, hè? Wolsto my aanst helpe om de tafel klear te setten? Ja. Beppe Klaasje hie al in seiltsje pakt. En ik moat oare klean oan as dy. Wat in skande dat dy fies wurde, hè? Ja, dy is nij en dy is ek wyt. Ja, dat is net handich. Mar we gaan even sjen of we ergens in âld shirt of iets dergelijks watst der oerhinne ha kinst. Ja. Want ik tink, ik ha wol ferfjaskes mei, mar ik tink net dat Yara dêr mear yn past. Nee. Nee. Helpst my mei de tafel? Ja. Sjoch, kleedsje efkes. Want dan. Mei dizze gebrûke? Ja, sykje mar in kwastje út. Siket mem oan even in pantsje op foar wêr't de ferf op kin en even in skaaltsje foar wetter. Doe earst even wat drinken, jonges. Wat foar lekkers ha we hjir allegear? In bakje tee fan mem. Wat foar smaakjes ik dwaan, Sake? Lês ris, wat stiet derop? U, E, L, O, N. Melon. Ja, dat is Engels en dat betekent meloen. Bosvruchten. Der sit fan allegear fruchtjes. Sille we dy dwaan? Ja. Tinkst derom, Yara, datst der net baas op? Ik sis wol ho. Ho. Sa, dan dus mar even op de sydkant. Kin der ôfdruppe. En dan dêrop. Dankjewol menear foar de lekkere bakje tee. En ha jim al in bytsje betocht hoe jim him ha wolle, jonges? Nee, eigentlik net. Jim begjinne gewoan en dan sjogge we wol. Ik meitsje earst. Oh, dizze kleur sjochst der net sa goed op. Sjoch mar. No ha ik krekt Nou, dan pakst in oare kleur, toch? Nou, sjoch. Oh. Dus ik doch hiel lyts bytsjes. Dus. Miskien moat it dan earst opdrûgje en datst dan noch in laachje der wer oerhinne dochst. Ja, dat doch ik. Tinke jim net? Ja. We hiene juster ek it jeugdjournaal sjoen, Sake, hè? Der wiene berntsjes dy't wy wol koene. Dy hiene ek Happy Stones makke, hè, Sake? Ja. En dy Happy Stones mochtst dan meinimme gewoan, hè? Ast se fûnest. En dan koest se wer ergens oars dellizze foar oaren om te finen. Dat fûn ik ek noch in hiel leuk idee. Ja, dat dogge wy net. Ah ja, dat kin we wol. Mar dat is wol in hiel leuk idee. Ja, dat kinne we op sich wol dwaan. As we aanst mear ha te lizzen, dan kin dat miskien wol, toch? Ja. Myn wurdt in bytsje blau. Ah ja. Rest dêr. Ien dy't net prate kin is dêr, hé. Ik bin it. Dêr wie Teatske al, dat hopen jim al, hè? Hoi Teatske. Hoi, we binne stiennen oan it ferven fan de Happy Stones. Ja, was it mei skilderjen? Ja? Sjoch, dêr lizze de stiennen. Ik bin stikem al mei ien begûn, dus ik meitsje ientsje fan dyn, Teatske. Kom dêr mar sitten. De Happy Stones. Oké, de Happy Stones lizze even te drûgjen. En ik ha in hiel moai listje makke mei allegear opdrachtjes. Wy wachtsje even op Teatske, dy docht har skuontsje noch even oan. En dan krije we aan jim earste opdracht. Oké, binne jim klear foar de opdrachten? Ja! Wat sizze jim? Ja! Ik hear jim net! Ja! Okidoki. De earste opdracht. Spring ergens twa kear oerhinne. Oerhinne. Spring ergens twa kear oerhinne. Dit is lestich. Sake, dan him opstean, Pop. Opstean, opstean, ja. Ien, ja. En doe is het nog een keer weer werom. Ja, ik ha twa kear. Ja, Sake nog een keer. Werom en ik wer. Sake! Ik ha it al twa. Oké. Oké, dat is foar jim allegear in punt. Sykje iets fjouwerkants. Oh. Sykje iets. Ja, klopt. Mar jim wat oars betinke. Mei net itselde wêze. Ja, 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 nee, dat is fjouwerkant. Ja, ja. Ja. Och, wat goed! Wat in goed idee! Foar jim allegear in punt. Nim seis Friese wurden mei in F. Omste beurt. Ik wit it net. Fyts. Ja. Makke it Fiets. Ja, hiel goed. Fytsbân. Fytsbân, ja. Fyts, fytsbân. Fytsbel. Ja, hallo, ek iets oars in fyts. Foto. Foto, ja. Fare. Fare. Goed zo, fare. Ik krek C. Oh. Fisken. Fisken, ja. Die moet ik Fjochtsje. Fjochtsje, hiel goed. Fjoer. Goed zo. Hoefolle ha we no fan? We hawwe hast wol genôch, hè? Ja. Noch ientsje betinke, jonges. Ik wit noch ien. Wat dan? Vloek. Oeh, nou, rare wurden. Mar dat klopt. Oké, we gean wer fierder, jonges. Pluk fiif ferskillende blêden. En nim se mei nei it bankje fan it bisteteater. Fiif ferskillende blêden. Ik bin hiel benijd. Ik bin bliid dat it noch even wer droech is, jonges. Toch noch even mei de jeugd nei bûten. Hast al fiif, Jara? Ik ha noch fjouwer. Lukt it, Sake? Sjoch, dy binne ek wol hiel moai blêd. Nou, nim mar mei nei it bankje. Ik ha in hiele lytse. Doe ris even sjen. Sake, wat hast allegear? Ien, twa, trije, fjouwer. Mar noch ientsje by. Nee, dêr. Oh, in hiele mini. Fiif. Ja. En Jara, lit oer dyn ris even sjen. Dy, Twa, trije, fjouwer, en fiif. En dan Teatske. En? Ien, Ja. twa, trije, fjouwer, Fjouwer, fiif. Wauw! Ja, en ik ha itselde. Fan de brune. Bêst genôch. Jim ha no ien, twa, trije, fjouwer punten allegear, jonges. Bêst genôch. Binne we klear foar de folgjende opdracht? Ja, jou se mar oan de geitsjes, hè. Fyn ik wol lekker, tink ik. Gean ergens ûndertroch. Gean ergens ûndertroch. Ja, do giest ûnder it hokje troch, ja. Ja. Nee, dat... Ergens ûndertroch. Ah. Ja, ja, ek. Jonges! En Sake ergens ûndertroch. Ja! Hey, je bent alweer ergens ûndertroch, hè? Ja. Binne we klear foar de folgjende opdracht? Ja. Sykje wat reads. Sykje wat reads. Read? Iets reads. Reade stien. Goed zo, Sake. Ja, Teatske hat in reade fles. Uit lekker Reade stien, Jara. Hallo. Ja. Een bytsje rôze, mar ja, wy rekkenje it goed, toch? Dat sei it sels. Ik sei it sels. Ik rekkenje it ek goed. Oké. Flean as in fûgel. Ik zie precies ergens op. Flean as in fûgel. Ik zie precies ergens op. Ja. Ja. Oh, te gek, jonges. Sis wat aardichs tsjin ien oars. Meitsje in komplimint. Mei Sake earst wat aardichs sizze. Tsjin wa wolsto wat aardichs sizze? Tsjin Teatske. Wat foar aardichs wolst sizze? Ik fyn Teatske leuk. Ah. Nou, Teatske, dan weisto iets aardichs sizze tsjin ien oars. Tsjin Sake. Tsjin Sake, wat wolst sizze? Do hast in moaie pet op. Oh, wat leuk. En Jara, no meisto wat leafs sizze tsjin Ek tsjin Sake. Ek tsjin Sake. Nou, wat foar leafs wolst sizze? Dat ik syn jas hiel moai fyn. Dat syn jas hiel moai fyn. En dan wol ik ek noch in komplimint foar jim meitsje. Wat binne jim leaf foar elkoar en wat leaf dat jim elkoar sa'n leaf komplimint jouwe. Want fielt it ek leuk om in komplimint te krijen, jonges? Ja. Ja, hè? Krij ik ien. Krij ik ek ien? Mar ik ha net ien krigen. Ik as iennichste net ien. No jouwe we Jara allegear noch in komplimint. Sille we dat dwaan? Oké, ik begjin. Ik fyn Jara leaf. Do fynst Jara leaf? Ja, dat is myn bêste freondin. Oh, Jara, ik bin sa jaloers op dyn moaie hier. Do hast it moaiste hier wat ik oait sjoen. En ik wit ek noch ien. Har jas en skuon binne hiel moai. Ja. Dit is folle moaier, in komplimint jaan is folle moaier dan iets gemeens sizze oer ien, hè? Ja. Ja, folle leuker. Folgjende opdracht? Ja. Oké. Even sjen. Oh, ik ha hier yn 'e mûle. En moai hier. Ja. Meitsje in ferske fan twa sinnen. Sil ik, ik, sil ik begjinne? De geiten yn it bist. Wist, wy meitsje gewoan ien mei ús allen. De geiten yn it bisteteater. Ik bin der Ja. Yn it gjers. De geiten yn it bisteteater, dy springe yn it gjers. Se mekkerje hiel wat ôf. Oh, Oh. mei twa sin. Oh ja. Oh, gjin punt foar tante. Gjin punten, ik mis punten. Mar ja, ik moast jim helpe. Oké, de bisten yn it, de geiten yn it bisteteater springe yn it gjers, dat is sin ien. Ja. Se mekkerje wat ôf. En ite folle gjers. En ite folle gjers. En hea. En hea. Applaus foar jimsels! Oké, wy binne der byna, hè? Oh, de lêste. Betink trije bewegingen foar in dânske. Oké, Oké, dy. Ja. Oké, de earste, dy fan Teatske. Sjoch, ha we al trije bewegingen, hè? Dy, doch mar nei. Doch mar nei, Jara. Ja. En dan dy fan Jarelip. Tada! En dan Sake. Wow. Hey, applaus foar jimsels en in high five! Woehoe! En dan moatte we mar gau nei binnen, want it wurdt hagelwaar. Undertusken. Kijk dat tafel. Kom, drave! Drave! Woehoe! Teatske, fertel ris wat we dwaan gean. Go de Happy Stones first. Stopjen oer de hiele teatertún. Ja, dy. Dy hast do folgens my skildere, toch? Ja. Dy. Ja, dy ha ik skildere. Dizze, dy hat tante Tiff skildere. Sit ik Hoi, in knyn rint los. Oh, der rint, Dus Jouke hie wol gelyk. Oké, oké, oké. Oké, dit lukt ús dan net. Dit gean we later wol wer even op del, want dy moat natuerlik net hielendal fuort út it teatertún. Ja, dat kin wol ta. Sil ik in pear fertelle wêr't ik ferstopjen gean? Wy ferstopjen gean? Oké, de earste. Noch even in plakje betinke, alvast. Oké, sjoch dy. Hat dêr in moai plakje. Sille we dizze dan net fertelle? Nee, mei ik dy ferstopje? Ja, sa. En dan bliuw ik hjir even. Ik filmje dy net. En gean ik ûndertusken noch in oare ferstopjen. Dat is dy, dy't it Tjitske skildere hat. Dêr ha we folgens my ek al ien ferstoppe, dus dan hast der gelyk twa. Dizze ek wer yn in strûkje, jong. Wat in protte strûkjes. Oh, wacht. We ha ommers nei dy mini. Oh ja. Ja. Oké. Nou, dy sizze we net wêr't we ferstopjen gean, dus alvast oant moarn, toch? Ja, en dan moat it chillen op de telefoan.